Sini Salka Bodol second anniversary Nibai itu bisingli Tangkha ini sini mandap ini joto adem kai palani okra takra serai khnai joto no puja sekarang kolom ya hari sini obri bodol ni annual itu sawi khnai kapang ni adem joto sekarang puja no joto no kabising ni kabu kurbai kolom tai hambai ya hari sini Salka Bodol ni 2022 bisini tang rotno suprobai saikna norok jotono saimano Salka Bodol 2021 bisini me tangni 29 sal mariwo songta dakha sini kamini joto buri rotno Bodol ni adom ungaika Bodol President, Vice President, Secretary, Joint Secretary, Treasurer, Notuyei, Jotoi Khorok Tisha ni Executive Committee Sanam Rikha, Oro Satai Kalayo, Thangnai June Tarni, 29 Sal Mariwo, Executive Committee Tai Kubun Adom Rok, Chini Bwrwi Bodol ni je Adom Rok Tongai, Jotono Puthum Lai Salai Jeng, Chini Salka kami Hamkwrai Bwrwi Bodol ni je puja songtamani abono bumung philui Salka Bwrwi Bodol ni bumung phalai ha naite jeng bisini punggai bisi khamo ya pari relai ha chini adom ko bangrogui hayo bareng chini kaisa account tongo Bwrwi Bodol ni o account no Secretary by Treasurer Milui jointly operate Kayo. Shamani Haino Takai Botong Sebo Kanero Kai rupees Pasho, Sebo Kairo rupees Exo, Tai Sebo Kogando rupees Dusho Kai monthly subscription Relay Tongayo. Jotogan Zung Dagono Tongo 2022 bisini 1st April Marini Simi 2023 bisini 31st March Mari Dora Chini Bodol ni Bagwi Rang Khwna Baima Tai Tongkha Abo Tangkha Chini Bishao monthly collection Tangkha rupees 1,16,010 rupees. Total expenditure Bishao 90,000 to 90 rupees. Total balance Tangkha 25,720 rupees. Taklai assembly election Tongmani Bagwi election is sekarang. Tai election ni ulo moel ni kica orai tung kaza no kasi kama Bagwi Chini Bwrwi Bodol ni Samung kama kita kosori Tangkha. Ang tabo Salka Bwrwi Bodol ni Chini obisao Chini je Tamo betan obono sukubai sawi kenari sini. Pulyano Thangai bisi December tahun 21 sal Mario Jeng Bodol ni unggai Athar mula amjai ni Krishna Muni kamiwo saya juga Bwrwi Dopha ni Bwrwi ji nukung goteng Bwrwi ji da blanket roi cuba lagi. Secondly, hatani juga rongo to cuba ucino. Pintu kami bisini kemni hanya saya di chomoyo ko cuba yo. Omo haino taklai to Chini Khorosa bokukno bini sakhanya naijana Bagwi atau thang naijana Bagwi rang 5,000 rupi cuba lagi. Thirdly, kami Hamkwrai kami satuka peminat omongan sudui Chini Bwrwi Bodol kansangui Thangnai March dalni 8 sal Mario World Women's Day ni dino kami ni
lama rokno phari sibui samsuka khaileka tini bishini ataima salogo जों tini kamio hadani khai kamio samung khumung tanphainai khorok sinino kaisa kaisa kai जों mosquito net mane gundaro baglaiha fifthly kurei chaya chuya chubama karigo जों kamini cerai khnai rongni kongnobo wansuklayo cerai khnai rongni character building tai kongni extra curricular kokno wansugoi bodolni puya atema sarogo जों drawing competition quiz competition amahe competition rongno narkha dori rongbai bodol competition tori raikha amo sarago जों parani cerai rongno mosathani rojathani ko जों borno khabo saina bagi program naruklaika tini bo जों biboro cerai rongni drawing competition khaileka Salka Bwrwi bodolni atana bishinoi no naithe bini samung humung जों gobang mano khaida Kiaba umsukaino tini khakasangthai ungla Tinanggo जों taibo thangsangoi yapri thangsangoi samungma tanglaya Thangai bishini haino taklaibo tini kokthum bothok pohor second edition tikai daitha bodolni ungoi khab bishini khako porbai kaitlaya hambai tai kolmu maya pharo musang sokra choron atia Hasini borong genang menteri tai musang purno chondro jamatia DTADC ni borong genang menteri okra no chini kokoni kaham biai ma bagwi khakaham maya pharo hambai ya pharo jodo kokkan koklok sinai rokno tai thuya jaya khai kokorti kaina bagwi samung tangai tongai rokno jodo takku bukukno paiplaya hamjangmo kolmu tai hambai ya pharo chini samung botangno kaham ke charina bagwi wansukma kaham bioi yakku bawoi paya sa dora toi logi rimani bagwi ang tini chini kamini chini bodolni joto borong genang adong jugrokno khabai khobai koboku haidi जों chini kha bumano khigoi kha thangsangoi yakbai yagrongoi yapri baksangoi taibo samung tangnai chini thirangni imangno mukhang sanamlayo paithago kamini जोंनो yakari rang thanai chini takusun jara yakari nokho tikli thangai ha borong bagi belai theno khama khamo tothan tongkhai borbo जोंलाय logiri khamo जोंनो kok phaisale kaham khnari khamo chini samungo borbo yak khorobiri khamo Kola ketar motai ni khani suriwo borongni kola sakawo ketang khai tongchai na jotono hambai tai khulum yaphari ang taklai ni samung botang saklai ni orong mothaka jotono khulum hambai